Скоро жапте алиже мемнан онаеҥ-влак, юмын таҥ-влак, телевизорым ончышо йолташ-влак. Мый, Милютин Герман Степанович, районысо, Советский районысо тӱҥ онаеҥ. Изишак каласкален пунем шкенан община нерген и паша радамнам. Мемнан пашам ыштена устав почеш, тыгак как марий юмын-йӱла календарь почеш ыштена. Мемнан общинына 5 апрельыште, 2004 ийыште Минюстко юридический регистрацийым эртен. Мемнан уло 100 кисотына. Тиде кисотым мемна онаеҥ-влаклан чылаштлан шеледен, шке кундемыштыш кучыктен пуэнна. Нуно тиде кисотышто аҥаваремыште кумалтышым эртарат. Аҥаваремыште кисотышто тыгакак кисотым оролат. Тӱрлӧ тугай черный копатель манна рушла ойлаш гын, коштыт металлоискатель дене кычалыт кӱртньӧ пудыргым, оксам, тулеч молымат. Тыгайынже лийманын нунын деке йыҥгыртат. Каласаш кӱлеш мемнан, значит, чыла онаеҥын шке точкышт, шкеныштын кумалме верышт уло. Виногоров Ефим Михайловичын кугурак тӱҥална ойлаш. Тудын эртара тапшерыште шке кундемыштыже аҥаваремым, курык кугыза кумалтышым, вӱд авам, тыгакак немыч ялыште аҥаваремым эртара. Анатолий Васильевич мемнан тыште шинча, Петухов. Тудын тоже Великопольышто тений эртарен аҥаварем кумалтышым, 6 июньышто. И тыгакак шыжым эртараш тӱҥалеш Кундыштур ялыште ял кумалтышым. Виногоров Анатолий Степановичым каласена, тудо Янгыранур кундемыште аҥаварем кумалтышым эртара, курык кугызалан кисотышто эртара, и тыгакак купышто шыжым вольык шырт, вольык верч кумалтышым эртара. Но мыйын тоже шкемын кундемыште уло тыгакак туэше Пивактин почиҥгаште эртара Анатолий Степанович. Мыйын тыгак шкемын уло точка тыгай Васташуйышто эртарем, вӱд ава кумалтышым, аҥаваремым, тыгакак Кукмариште ял кумалтышым эртарена, аҥаварем кумалтышым тыгак эртарена. Но моло-шамычымат. Но мемнан уло тыгай шоҥгырак Протасов Вениамин Иванович, тудым чыла вере ме шӱдырена, кушто еҥ огеш сите, тушко тудым ӱжына, тудо вуйым огеш шупш, ийготшо уло гынат, эре коштеш, эре полшкала. 2013 ийыште мый спецоперацийыште Украин сарыште улшо кучедалше рвезе-шамыч лӱмеш тыгай кумалтышым эртаренна. Тушто шинчавӱд дене йолышат лийын, тыгай толыныт чеспӧлек дене, ойган-шамыч, эргышт сарыште кучедалеш, орлана. Мый нунылан кумал пуэнна. Тыгакак 2013 ийыште тиде лийын Янгыран пӱнчеран отышто, а ончычшо шуймычаш Чокмотышто кумалтышым эртаренна. А тений вот 2014 ийыште спецоперацийыште улшо тыгакак салтак лӱмеш эртаренна Пивактин почиҥгаште. Теве нинын йолташ-влак чыла полшкален шогеныт. Тиде кумалтыште тоже тыгак эртарышна. Вот война чарныже манын, тыгакак тажа серла ыштен пӧртылшт манын пелештен шогенна, кумалынна. Каласе суксо юмыш нуным арален шогышт манын, шке шулдыр йымалныже пелештен шогенна тыге. Мӧҥган-мӧҥгыш пӧртылшт. Ачашт пиалеш, авашт пиалеш, вольык ончышышт пиалеш, кайыкусы шочшышт пиалеш, тыгакак пелашышт пиалеш пӧртылышт манын, кумал шогышна, пелештен шогышна. Тындеч вара мемнан аҥаварем кумалтышым эртараш тӱҥална, кугече деч вара. 6 июньышто аҥаварем кумалтыш эртаралте Янгыранурышто, Кӱшыл Кукмариште, Шанер Васташуйышто. Тыгакак вес арняштыже 17 июньышто эртарен шуко вере Кораксолаште, Кундышымбалне, Ашламаште эртареныт. Кугынерыште, Немычыште, Тапшерыште тыгай кумалтышлам эртарышна. А тудо арняштак 16-мшо июньышто курык озалан яҥгырен отышто кумал шогышна. И тыгакак шогале отышто тунамак 16-шышто кумалтышым эртарен Виногоров Григорий Михайлович. 13-шо июньышто вӱд авалан мемнан кумалтыш лийын. Виногоров Ефим Михайлович Тапшерыште эртарен, а мый Шанер Васташушто тоже вӱд ава кумалтышым эртарышна. А 32-ше июньыштыжо Янгыранур ден Пивактин почиҥгаште кумалтышым вӱд авам эртарен Виногоров Анатолий Степанович тумылеш монен. Вот тыгеракын мый тынар кумалтышым уже эртаренна, почти пелыжым. Аҥамарем кумалтышла айыш Ефим Михайлович 14-шо июньышто мланде шочмо кечым ыштен. Мланде кугу пайремым тыгайым, мландым тӱкаш ок лий, тулеч моло кумалтышым эртарен, кугу кумалтышым тудо. Мланде валне чыла санилаш тыгакак, чыла пакча саска кушко кушшо. Вот. Тидын верчын тудо пелештен кумал шоген. Ынде мемнан июль тылзыште Кундыш кугыза деке кумалаш каяш эше кодын. И вара шыже кумалтыш тӱҥалеш. Шыже кумалтыш тоже икшырымын эрташ тӱҥалеш. Эн ончычак ышташ тӱҥална Васташушто. 25-ше сентябрьыште уже мемнан шыже кумалтыш почылтеш. Тудо кечын уже Васташушто ышташ тӱҥална. Вара Кукмариште ыштена. Кукмариште кӱшнӧ. Тыгакак ышташ тӱҥална Шуймучаште, Пивактин почиҥгаште и Янгыранушто. Моло вереат эше кодын ышташ. Ефим Михайловичын тений ыштыман Тапшер отышто курык кугызалан кумалаш шонена, погынымашым ыштынена, кутырынена теве. Но эн кугу кумалтыш мемнан лиеш 3 ноябрьыште Кундыш умбалне. Мый онаеҥ-шамыч дене уже предварительно тыге кутыренна, келшенна, чыланат кушко кӧ шогалаш тӱҥалеш, пелешташ, кумалаш. Вот могай пурлык дене кумалаш тӱҥална. Эше мом каласынем. Мемнан ожно кумалтышым ыштеныт, йӱр пучымушым тыгай лийын, Шемпамаш кундемыште пеш кугу тале памаш йога, тушто вӱд яндар. Тыгай пучымуш дене лектыныт, йӱрым кондаш толашен тугай кукшу ийгот годым. И тыгакак те Ершак кундемыште тидым кумалтышым эртареныт памаш вӱд воктене, кисотышто огыл. Тыгай кумалтышат эртаралтын. А Янгыранушто эше мый тыгай ӱян аҥаваремым почынна, тудын нергенат ойлаш кӱлеш. Шошым мый пелештен кумал шогена, чыла пакча саска кушко сайын кушшо манын. А шыжым вот ӱян аҥаваремыште тауштен, Илян юмылан, иляндарен чыла шогымыш тыгай кӱчык кеҥеж гочын куштен шуктымышлан тауштен кумална. Тушто мый уже чиялтым муно дене огыл, а торык когыль дене, мелна кышыл дене, пура дене. Чыла Илян юмылан, вот, свет илян, мланде илян, айдеме илян, вольык илян, кайыкус илян, пушеҥге илян, саска илян, шийвундо илян, чыла илян дарен шогымышт. Эҥыж саскат шужо, тушто пареҥге саскат, емыж саскат, тулеч моло чыла шуын, мый тиде саскам наҥгайна аҥаваремышке шындылна и тауштен, иляндарен, кӱктен шуктымышлан таум ыштен вуйнам савена, кумал шогена. Тидын деч посна эше пашам ыштем тыгай регистраций кисотов пашам, кисотышко коштам. Музей Тимофея Евсеевича, Евсеева же имени, толыктыш, значит, Владимиров Дмитрий Александрович и Ефремова Диана Юрьевна. Нунын дене мый коштам кисотылашке. Пелйӱдлан кынелтен шогалтат гынат, мый кисотым уже 15 ий пашам ыштем гын, мый ойлен кертам, кушто могай лӱман кисото. Тыгай шуко пашам ыштем уже. Вот каласаш кӱлеш, тений заявкым пуымо мемнан, значит, тыгай ожнысо кисото-влакым кугыжан реестрыш пуртынена. Нунылан паспортым огыт ыште. Вот тыгай кисото-шамыч улыт. Кугу кисото, тиде Кукмарий кундемыште, Куэр кисото Кукмарий кундемыште, Корем кисото, Мугул кисото, тиде тыгай Мугул кундемыште. Тыгакак уло Шӱргӧ кисото Шуймучаш кундемыште. Вот тыгай ожнысо кисото-шамычымлан пуэнна заявка. Еш кумалтышым Кукмарий кундемыште, Кӱшыл Кукмарийыште ыштеныт, тудо кисото мондалтын, тудымат регистрироваташ шонена. А вот кудо кисотышто мый кумал шогена, значит, тӱня кумалтышым, мер кумалтышым, нунын чыланыштын паспорт уло. Вот, Яҥгыранур Пӱнчеран отыштылан паспортым ыштыме, Шуймучаш Чокмот отылан паспорт уло, Тапшер кисотылан уло, и Кундыш умбаллан тоже тыгакак тӱня кумалтышым ныл вере эртарена гын. Нунын чыланыштын паспорт уло. Мый коштам нунын дене пырля, табличкым сакалем кисотышко возымо. Кисото молбище Святая Роща, вот, например, Аҥаварем молбище Святая Роща, вот тыгелан. Тыгай рушла марла возым табличкым сакален коштам. И кычална тыгак кычалам ожнысо еҥ-шамычым, кудо тиде кисотым палат, кумалныт кӧ-шамыч. Рушла ойлаш гын, старожил деревним. И нунын дечын вот нуно йодыштыт. Тыгай научный сотрудник манына, музей паша еҥ-шамыч. Кунам тиде кисотышто кумалаш тӱҥалыныт, могай пурлык дене и кӧ тушто чоклен. Чыла диктофонышко возен налыт тидым, тиде чыла историйыш кодеш нунын. И шымлат, вот онапум вискалат нуно, метровка ден ончыч кызыт тений квадрокоптер дене огыт кошт уже. Метровка ден координат, площадь, мынь тыгай уло тевена. Каждый кисотын паспорт тыште ончыктен кертам, теве ото. Тыгай ял кумалтышым кушто эртарена кисотышто. Аҥаваремыште тудым кугыжан реестрыш чыла пуртеныт. Нуно тоже чыла официально оформитлалтше улыт уже чыла учетышто. И нуным охранятлят, мом ыштат, эскерат.